بسم الله الرحمن الرحيم. Дахаран мах. ХӀун до ахь, хӀай адам? ХӀун до ахь лоьхуш дерг? Хьайна санна кхечунна и малх ца го моьтту хьуна. Адамаллин хазалла хьешарехь сонта верг, хьо санна кхин верг а ца кхета моьтту хьуна. Цхьанна дош кагдина, кхечун дог дохош верг, хьайн дашна, дагна а сий кхолу моьтту хьуна. Ма толам бац хьоьгахь бӀаьрлагӀех буттуш берг, къайленан мекарло ца евза моьтту хьуна. Массарел нийса хьо хеташ ахь кхобуш дерг, наханна пе беттарг мах хилла вац хьуна. Хьо санна дуьнене кхин хьежац моьттуш верг. Дала и кхетам цхьанне а бихкина бац хьуна. Шогачу кураллехь хӀун ду хьо къестош дерг? Мерзачу къаьхьачу чам бевзаш бу хьуна. Челакхчу амало неӀ йосту моьттуш верг. Довханиг, шийланиг наханна а девза хьуна. Ӏилманна букъ тоьхна, шен кхиар дӀатеснарг, дуьненахь лакхене ша кхочуш вац хьуна. Сирлачу ойланца хьан матте кхаьчна дерг, марзонца даьстинарг бух чӀогӀа ду хьуна. Ницкъаца, бахамца къонахчалла ю моьттург, хьол тилла кхин экха дац хьуна цу нохчийн бӀаьргаш чохь. Стаг велхор, Ӏехавар хьуьнар ду моьттуш верг. Шен кхане ягош ву ДегӀаста Нохчийчохь. Хьайн дагна езначух стогалла хийцинарг, хьан дахар сел дорах мах болуш дац хьуна. БӀаьрг сирла, ког чӀогӀа лаьттар бу моьттуш верг. Ӏехорехь эшийна хӀара дуьне ду хьуна. Ломан бохь хьайна бен ган ца го моьттуш верг. Шайн даймохк сил дукха безаш дукха бу хьуна. Хьайн ирсан да хила дахар дӀаделла верг. Цу махкана шайн синош дӀаделларш дукха бу хьуна. АлхьамдулиллахӀ. Аьрсбин Абу-Бакр.